Pumanaw kan! Kat di ka nagpakpakita kanyak iti kaanuman! Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yu yata yung kanyak ti asawak! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimek. Adda oras ti pannakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti pannakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti pannakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Juby Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat nga intay kan biya kita, kat naggapu kini pagayam Rodel, iti Cagayan. Kastoy man ti surat ni Rodel. Dear Lady L, umunay iti amin. Kablaawan kayo man pa'y iti naimbag nga oras yu amin, amang bukbukal iti Lady L Productions. Ilingid naklakuman iti naga na Rodel. Nakapagsurat akmat, takayat kuman nga ibinglay to ipadas ko iti biyag, ajak tupulos malipatan. Adaan ako niti asawa, ngem awan pa'y anak mi. Dua kami nga kapsat, kat may sa abalay ti pagnanaidan mi asang kapamilya, agraman ti inami. Kastoy man nga rod arugyak ti agsalaysay, Lady L. Anya ti basol ti kabsat ko? Awan basol ti anak ko. Ipagandak! Awan ti basol ko! Sumunod kayo lang ni ti Presinto. Sige, lumugan ka. Awan basol ti kabsat ko! Awan! Diyo pusasan ti anak ko. Awan ti basol na. Diyo alahan ti anak ko. Tawan ti basol na, sir. Lumugan ka. Awan ti basol ko, sir! Awan! Nestor ading ko. Sir, kasya niyo ti anak ko. Awan ti basol na. Nestor, anak ko. Di nagdanag-danag. Saan ko abay-bay anti kapsat ko? Amo kung dakin aramid iti day jananang. Kaasimat ti kabsat mo. Adda ka nun nakakita ka dakwada at alow.
Asimrak iti kalapaw apag parpariiran ni Sir Toribio. Kalpasan na, ada nang ngagda kan albuong. Kat na ipadamag anatay ni Sir Toribio. Jackpot yun na maaramid ni Nestor da dyan, nanang. Jackpot yan. Amok na asinot akin nakam. Kan no asinot akin naramid. Iso lang ti makaituran. Kan iso lang tadaan armas. Apay nga rodasaan mo nga imbaga ka nagiti pulis. Saan pa'y nga ita, nanang? Nga maamumad, no asino ti makaituran ang mga ramid iti dayjay. Amok, nanang. Ngam awan pa'y tinalagda pa managnag ko. Iso anarigat pa'y tagsaw ita. Anak ko, masapul nga ibagam ti amom. Tapno sa pulan na nagiti do at maray. Tapno sana maipit ti kapsat mo. Iso ti pagdasalan ti amin. Nakakaasimot ti kapsat mo. Apay nga min. Imbagak lang aro na sana sumursurot ka dagi adwa. Tadada ka sa panggap da. Simurot lang taman. Naturay da. Ato ti pagpampanakal da. Kanada mabalinda. Kanalaing damang lamlamyong. Kasi tinaramin da iti kapsat mo. Inalukoy da. Kat simurot man. Ita, iso tinatiliw ka na pabasol. Naglambangan dagi adwa. Intarayan dati basol na. Kat dagiti mo't ulbut at testigo. Ni Nestor ti inipit da, tamabutang da. Kabutang da taso kon Greg. Kasano nga rodan ti kapsat mo, Rodel. Nagsakit ti marukong ko mang pampanunod iti kasasaad na nabalod. Awan ti basol na. Apay adida na asyan kan kuana. Kanapay adida pa dyan ti magpagana. Nanang, pagkalmaan nyo tarik na yun. Sana mahala iti din narasudos da iti abanag. Aganos pa lang ni Nestor iti pagbaludan. Kabayatan ti panagtignay ko. Rodel, madandanagan nak. Sita, Ang mga no pagibalsanda ka. Gapo iti napasama kini Sir Toribio. apay kumapagibalsandak kat awan mo ti koneksyon ko iti napasamak. Ngam kabsat mo tinapabasol api matay. Awan ti basol ni Nestor. Kimuyog lang ka dagdi adwa. No saan natin maray da tasyo kon Greg, isuda ko matinabalod. Nalpasan Rodel. Saanin ang may babawi? Iso asaan ka kuman akanayon arumrumwar. Tadi mo laam mo. Napudot pa iti amin. Kat... Ay, jacket nga dadakas ang mapasamak kan ka. Ang tignayak. Kasaritak ti gayem ko. Anya ka diti panggap mo nga ramidan. Awan. Rodel amamukan. Agpatulong tayo laangan iti abogado ngam ti agibales. Awan ti pagbayad tayo ti abogado. Ken mabayag nga orayan dayta. Rodel pangasim. Diyak kayat nga garamid ka iti may kaniwas. Ken awan dito yun dagiti balsam. Di kag panunot iti kasta. Awan ti dakas nga ramidak. No babalin la ko ma. Kat kadwa kundi kapsat mo iti pagbalutan. Nakakaasi. Awan ti basol na nga magtutok iti pagbaludan. Nanang, di kay una agladingit. Tama ka padakas iti salon at ti kasta. Diyak kaya tabaybayam ti kapsat mo, anak ko. Kitag no kasano matulungak ti kabsat ko. Ipapuspusam iti kabita na panawan, Rodel. Wan nanang. Isa pagkalmaan nyo kumandirik nayo. I-relax yun nanang. Tagpulong to dagiti nang imamag ka ni Nestor. Di taliwayan na magpagaan. Kan patip ka rin ti kapsat mo.
Tapno sana makarami di tinakas. Bayat ti kandanay ti pagbaludan. Nanang, Anya ti plano mi anak ko. jak pa mo, nanang. Wan gayam. Nadamag yu ka din nga at dandatasyo kun Greg. Abok na ita. Kat nakare-relax na. Akas lawan na talaga ti amuda iti napasamak. Agpuludan to, nanang. Plinanok ti agibalas, ngam jakim padpadlaw kadagiti kabbalay ko. Gaputa nakita ka naragsak ken nawaya, dagiti rumbeng kuma may balon. Idinto tagtutuok ti kabsat ko iti uneg ti pagbaludan. Kanawa na talaga ti panagtaleg ko iti lintag, taawan ngamin ti kwartami, Lady L. Kat. Naggapuan nyo ka din, nanang. Napaanak nagpakpakahasi kan ni Tasyo. Anya? Apay nga inaramid nyo ti kasta? Saan adakas ti naramid ko? Kinasaritak ni Tasyo. Nagpakpakaasi akin ko na at tulungan dati kabsat mo. Yan tangay makunamot agayem da. Taiso da atalo tinagkukuyog idi napasamak da idi at trahedya. Kunak lang arudon at iyon pakibiyangan dagita abanag, nanang. Tanalpasan ti planok. Ha? Ti kayat ko, agulimog kayo laan. Di ka kumagaramit iti dakas, Rodel. Nasaksakitan ti marukong ko iti napasamak iti kamsat mo. Katsak kayat anayunang pay. Nanang, agtal na kayo laan kumaditi unag ti balay. Saan atila mapampanunot yung aramiden? Tawan ti masulbar no kasta. Ad-adda nga awan ti masulbar no dakas ti pampanunutam. Asino tinangibaga kada kayo adakas ti pampanunutak, nanang? Rodel, anak, kayat ko laang ama konsensya nagiti akin aramid iti naipamasol iti kapsat mo. Nanang, awan ti pan nakakonsensya ti sa iro. At dakit di ngagpaka sa iro da, nos as ganyo ida. Isa pang nga asiyo, tadi yun asit ganti ure asino kadakwada. Urayin nyo lahat na niya ti kadeng ti panawin para kadakwada. Kumusta ka dito, Yadi? Saan ko nasangitan? Tinakas ang agasat ko, manong. Naklon kon. Kat urayak lang ang tinaituding apanawan. Apanang parwarda kanyak dito. Patsyak ang malawagan to ti amin. Ne, dumlawak yan ka. Sigod, no may kapasyaran kat lumlumtag dagiti mata makas na nagsangsangit. Husto ka, manong. Awan ti panawan ajak agsangsangit. Bayat ti kadak di ti pagbaludan. Ngamitakot. Saanan. Patya ka dinak baybayan ti namaswa. Tamo nang awan ti basol ko. Anya? Wan manong. Amom. Adda dagiti na relihiyosuan at tao. Amang paspasyar kanya. Kat insurudak nagkararag kan agbasa iti Biblia. Wano sasaw ti Diyos. Kat imukuok iti kaunggak dagiti panursuruda. Inaramid ko dagiti magbagada. Nagkarkararaga. Isu anariknak alimmag antiriknak. Taintalag konti amin. Idi Diyos. Mas daawa ka talaga kan ka, Nestor. Gamno pa'y kasta. Ituloy ko ti panggap ko. Di mo matimbagbaga mapan kay ti pagbaludan, tapno simuro tak kumamot. Mailiw akon iti kabsat mo. Kumusta ngayon ni Nestor? Saan ka di akimutong ti kabsat mo? Ang mga no nagkutong, katlaklakayanan amalmalda iti pagbaludan. Saan, nanang? Saan na nakas iding agladladingit?
Anya ti kayat mo asawan. Naaklon ng tigasat na. Kat sigun kan kwa na. Intalik ng ti amin iti Diyos. Ay, kaasim mo ti anak ko. Naliwliwa ka no kadagiti relihiyoso at tawa mang paspasyar kan kwa na. Napatibkarga po kadakwada. Kat kanayon kanon nga agkararag. Limagan pa itiriknak iti dayta nga impadamag mo anak ko. Nagsaya at no kasta. Inaktuman mo't pasyaran ni Nestor. Ta talaga ang mailiw akon kenkwana. Inakpan ken ti pudno akasasaad na. Oray saanin nanang, tanaragsakan ni Nestor. Sana kas idalumlumda ang akanayon. Ay, sapay la kuma. Tadan to makatulong kenkwana tapno mawaya-wayaanan. Ken sapay la kuma. Tadan to makaibaga. Asaan ani Nestor tinang patay ken ni Toribio. Di yun No, ituloy nanang. Awan Serbina. Am, Ang mga nadapay makang katday tanto pa iti pakaisagmakan nyo. ha? Nanang, orayin nyo latan ti panagpulo dagiti tattao ama ng hiruruman. Kanayon nagpiesta dagiti awanan pahin. Nalabsak manan ida nga agiinom iti plaza. Ngam nadano nan ti panagpuluda. Nalaos manan ti bartek dayta. Nalakalang nga sayang kat ko ti amin. Natal nan ti riknak no maibalas ko ti nakakaasi akabsat ko. Kasla siyak ti busbusin na anday ta at tricycle. Apay nga ta. Sino nga ta dayta? Siyak sama ti sursurutan ta. Pinayapayan nak ti tricycle driver. Diyak ama mo dayta. Dakas dayto yun ha. Agsaganak. Hinayadak ti panagpataray ko iti motorsiklo. Rodel! Rodel! Boses ni Sita. Rodel! Nakalugan iti dayta tricycle. No kasta, sinurot na. Apay, sinurot na. Sinipsiputan ka iti manong altaw. Mabuti nga iti mabalin ang mapasamak, Rodel. Aglugan kan dito motor ta agawid tan. Tsak magustuhan na ito nga inaramid mo, Sita. Maawatan na kuma, Rodel. Agsarita tanto iti balay. Nagkapuan nyo ka di atwa. Kuha nanang. Di talaang. Adag ka sangay dita. Napan kami di maray basit. Tapnaon mo ti makunada. Numapan kayo iti kakastapas ken. Saan nga iti rabi eh? Amuyo mo't tigaraw ti tao itaapanawan. Si kamot Sita. Lapdam day ta asawam no kasta. Sikan ti sumungbat kini nanang. Rabi iman mo no aldaw. Awan ti pagdanagan nyo nanang. Taamok ta aganad. Kastamot lang ti bagbagan ni Nestor ide. Amo na ti aganad. Ngam na isagmak. Nanang, di kumanda kamatan pa iti napalabas. Orayin nyo lang ti panagpulo dagiti dakas at tao. Rodel, Sita, nadamagyo ka din. Tiian niya, nanang. Awanan datasyo kan Greg. Pimanaw damanan. Manakibiyang kantumot namin, Sita. Nalpas ko man ti amin. Anya? Siyak ti pabasulam? Sige, aguma ka amang babalaw kanyak. Para kanyak, jak kayat amay sagmak ka. Kay kayat kulangan a pagsasawan na, ngam ti may sagmak ka. Jak kayat ama ilawan ka. Kan jak kayat asika ti malawan anda. Sumardeng kayo umadpay. Nanang. Pinatay da idirabe ida Greg kan tasyo.
Anya? Anya? Nailisi akiti panagibales ko kuma, Lady L. Adu dagiti kabusor da Greg ken Tasyo, gapo iti kinaturay da. Iso apagiyamanak launay, tasaan na naman tiyaan dagiti imak, gapo iti gagem ko amang balas kadakwada. Naglabas nga rod titawan na kaadda ti kapsat ko iti pagbalutan, Lady L. Sino nga tati akin lugan ay tinagsardeng di tabatog? Nanang, kitaan nyo. Diyak mo't am-am o jay dimsaag alalaki. Adda ni Nestor, nanang. Anya, ni ka di Nestor na itaan. Limok magmut nga main kan sabalin ti pukis na. Uwan nga rod, nanang. Mabitlang, sabtak ti kapsat ko. No kasta, dagiti relihiyoso at tawa ng tulong kan ka? Uwan manong, nanang, isudatin ang patpatibker, kinang parparegta kanyak, bayat ti kaadda kiti pagbaludan. Pinadagas mo pa'y kumaidaa, tapno na am-am mo mimot. Kan tapno nakapagyaman kami mat kadakwada. Agdardaras da, ado ngamin ti as-asikasunda iti inaldaw, ken pakakumikuman da. Ken man nakaawat dagi jay. Ay, agyaman ak Diyos ko, taimpangag mo dagiti karkararag ko. Impalubos mo anak karuar mutlaang ti anak ko iti pagbaludan. Nagsayat dagi jay at tao. Isuda pa yung tinakakaam mo, anak isarita iti abogadok anang tulong kanya. Isu ang nagsaya at ti inaramid yun, nanang. Ti panagkarkararag yu iti Diyos. Katimpangag na ti ararayaw. Isu nga tuya kita. Nawaya-waya anakon, iti saan kumet abasol. Nestor, amom ka da pinatay da Greg Contasio. Manong, nanang, saan kon apagintirisaduan day tabanat? Taintalag ko aminan iti namaswa. Nagsaya atin ngay, Nestor, tada ng tulong kan ka. Kan ipagpatagda ka pa yung pamilya. Pudnuti ko na Ay, ayaw lagayan. nagkasat ka talaga, baro. Kaya kagamagyan. Manmanon, tikasta. Nagasabak anak daan iti kapamilya na dungno. Kaya nagkangrunaan na. At daan tayo iti Diyos ang nasayaat ka naasi. Tayong balubos na makapulapol ko pa iti pamilya. Ken makapulapol kayo agagayen ken kakabagyan. Tano saan? Amangan numalungsutakon iti pagbaludan. Putnuti ko na mading, naimbaglakit din da abogado anang tulong kan ka. Babain dagiti relihiyoso at tao ang managayat ken nagagat anang pasyar ken kay ti pagbaludan. Pudno unay day ta anak ko. Katsyak, ti karagsakan ita. Jak pulos malipatan ti pan nakailisik iti dakes idi apanggep ko. Tano na ilaw anak la siguro idi. Nalabit ang nalamiis arehas kumaitan, tinang palikmot kanyak. Wano saan, mabalin mo't asyak tinaitumba. Ita, natalinaayan di panagbiagmi, asang kapamilya. Aging kalangan dito'y Lady L, kat pagyamanak unay ti anos yu amang urnos, kan mangidrama dito'y padas ko, no bilang tamapagasatan. Tuy pagayam mo, Rodel, iti Cagayan.
Natural na makarik na tayo iti pungtot kan sakit tinakam. No datayon ti maagrabyado. Ngam di tay kumatumpuak iti apoy, amang lamot kada tayo. Tati panagibalas, kat saan akay papanan, anagbaligikan, no bilang tatinumbam ti kabusor mo. Saan na kaya't tinamarswang agibalas tayo? Ta saan apatas ti tao, no iso ti agibalas? Ta ti tao, kaya't na nga iso akanayon ti makalamang. No pinitik na tayo ti kabusor, kaya't tayo meten nga ikugtar. No dinanog na tayo ti kagurgura tayo, kaya't tayo meten na bagsulan. No pinagsasawan da tayo, kaya't tayo meten apatayan. Iso ako na iti Biblia, ni kaano man, di kay agibalas gagayem ko. Bayan nyo ati Diyos ti agibalas. Tanailanad iti nasantuan as surat. Siyakto ti agibalas, siyakto ti mangsupapak, kuna ti Apo. Alakas tan Rodel, katagyaman nakiting kapanagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, JR. Inornos ni Jocelyn Oblero Ramirez, iti direksyon, Eddie Bona. Isagsagot kada kayo, ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Love Letter. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo, nagiti-dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!